Ndaaree Gine maten, siwee Gine maten, woy, jettodee Gine maten. Sunnu. Wallahi. Sunnu ɗimmo on. Naam. Ko tawde o wara e hoore tooñe, e hoore o bonna. Naam. Wallahi. Ɓe ɓe yiɗon fow. Naam. Hiɗen hawti añugol tooñe. Naam. E doole. Naam. Sa itti wonki e mo bonna. Naam. Wona sariya newni. Naam. Haray a bonni. Masha Allah. A bonni ka Allah. A bonni ka sariya leydi. Wallahi. Ɗen foppi ɗen yurma, hiɗen mettini. Naam. Hiɗen jaɓi. Naam. Ko e juuɗe Allah wonki banu Adama woni. Masha Allah. En jaɓa yo goɗɗo ƴettu finkaari mum. Naam. Waɗa bewre. Naam. Fella goɗɗo. Wallahi. Suka mo duuɓi 17. Naam. 18. Naam. On tooñe ɗon. Naam. Ko ɗum metti ɓe ɓe yiɗon ɗum fof. Masha Allah. Ko sago amen ɓe ɓe wonɗo yiide ɗo, ko yo ɗum accu ka leydi. Inchallah. Ɓe ɓorniiɓe teni. Naam. Ɓe winndita. Naam. Ɓe ɓorna. Naam. Ɓe janna. Naam. Ɓe halfina. Naam. Ɓe wakkilo, hara goɗɗo waraaka, barminaaka e hoore tooñe. Masha Allah. Si wonii ko kamɓe warata. Naam. Barmina. Naam. Nanga soka e hoore fenaande. Naam. Ko fii yo ɗum ɗon accu ka leydi men immande ɗum. Sinaa ɗum mo bee haray no marno ko jubba. Wallahi, wallahi. Kono si leydi ndin acciraama ni, goɗɗo immaaki darii, naam, inni yo ɗum ɗon accu. Tawi yimɓe ɓe hurata Allah no laami leydi ndin. Naam. Haray en fow en démissionné. Risque ko no woodi ko men nangi kon. Naam. Wareede, sokeede, jukkineede. Naam. Kono meɗen yiɗi Lagine. Masha Allah. Jibinande leydi. Wallahi. Men immoɗen, wakkiloɗen. Naam. Fii yo ɗum ɗon accu. Masha Allah. Fii janngo jibinande Lagine. Naam. Yo ɓe jibine, ɓe njanɗa, ɓe wuura e nder leydi ka tooñe alaa. Inchallah. Yimɓe ɓen fof fotata arsike. Masha Allah. Kono mo bee no foddi e dandude, danda, tedda, fanna ma bonna. Masha Allah. Ɗo bonnuɗaa, bonna, a daɗa. Masha Allah. Yimɓe ɓen yo immo, wata en jaɓu ɗum. Inchallah. Yo taw hiɗa daɗi, hiɗa dandi, naam, hiɗa teddi ka leydi ma, fanna ma a bonna. Masha Allah. Ɗo bonnuɗaa, a bonna. A daɗa. A daɗa. A danda. A danda. A tedda. Wallahi a tedda. Hiɗa hersine. Wallahi. Ko mone ɗum. Wonaa mone ɗaɓɓugol laamu tun, fof heɓata laamu ko gooto. Masha Allah. Kono si laami ɗon feewi, naam, mo bee hetta e arsike mum. Inchallah. Mo bee daɗa, danda, tedda. Si tawi ko ɗum on tigi faala. Naam. Haray problème woodi wo si élection waɗi, miɗo faala, eɗa faala. Wallahi. Kono sa inni a laamike, naam, ko sengo waali laamorɗaa. Naam. Sa itti wonki goɗɗo, wonaa yo lande gooto landitataake. Woni fayda yimɓe 100 waraaɓe, hay nde wootere enquête waɗaali. Ɗum no ɗaɓɓee ko hombo wari. Ɗum ɗon ko yawre e bewre. Ko accaneede. Wallahi. Ko en wakkilo. Machallah. Dartoɗen fii yo accu, oo ɗoo maayi, o artataa. Machallah. Kono yo accire nii. Wallahi. Warugol mo tooña. Wallahi. Ko yo on anndu haray wanaa mone goɗɗo. Wallahi. Ko mone kuuɗe ɗen, kuuɗe bonɗe ɗen men immani. Wanaa mone goɗɗo. Inchallah. Kono en fow bee ɓeyden wakkilaade, parce que ɓee ɗoo, ɓe alaa yurmeende. Machallah. Ɓe hulataa Allah, ɓe yiɗaa goonga, ɓe yiɗaa sariya. Wallahi. Ko ɗum woni lurri, waɗi si ɗen lurri e maɓɓe. Wallahi. Si a ƴatti laamu ngun, en inni awa en jaɓi. Kono yo ɓe fewnu leydi ndin. Machallah. Ɓe saloo fenaande. Naam. Ɓe saloo nguyka. Naam. Ɓe saloo tooñugol yimɓe. Kono ko kamɓe ɓurata wujjude, ɓurata warde, ɓurata tooñude jamaa on. En jooɗotaako innan en awa en jaɓi, en hamtinike. Wallahi, jaɓi. Donc, ko yimɓe ɓen, ko yo en ɓeydu wakkilaade. Machallah. Allah subhanahu wa ta'ala yurmete leydi ndin. Inchallah. Ƴetta ndi waɗa e juuɗe yurmeteeɓe, Inchallah. hulooɓe Allah. Machallah. Yiɗanɓe jamaaji ɗin fow ɓurti, wonaa lanndagol oo ɗoo konto jibinaa. Allah waɗi ni, waɗi duuɓi 120 e goɗɗum. Naam. Ko e nder leydi wootiri wonɗen. Wallahi. Fow ko yo fotu. Naam. Fof fota ka sariya, fof fotata de arsike. Ko non woni. Woɓɓe heɓa buy, woɓɓe heɓa seeɗa, heɓuɓe seeɗa, heɓuɓe buy, hara no daɗi, no dandi. Naam. Mo ɓe ƴetta arsike mum. Wallahi. Donc haray meɗen tori yo yimɓe ɓen yarlo. Inchallah. Yarlanoo mo. Inchallah. Du'anoo mo. Inchallah. Kono ko en wakkilu de, sina ɗum accata ñande waray ko goɗɗo. Wallahi. Ko en wakkilu de. Awa, haray ko ɗum jooni, si tawi en humpondiri. Naam. Si en haldi, si tawi ɓay hara eɗen jeyi kafi o fure, Naam. en yewtidanay, ndaaren ko honno wattinirta. Inchallah. Si tawi ɗen fotti e mum. Inchallah. Haray parti on no anndi, Naam. partiji ɗi ɓe yiɗon ɗo ɗin fof, Naam. mo ɓe no waɗi ko ɓiɗɗo mum, Inchallah. ko miñan mum. Inchallah. D'abord ɓay ko bani Adama guinéen, ensuite ɓay ko tooñaaɗo. Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam. En waali e jam, eɗen tori Allah, kanko waawi, kanko Inchallah. Kanko laami. Inchallah. Ñaawore makko diwata mo. Fow. Ɗo e kikiɗe ko rata e goto annda sona kanko waɗa. Wallahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, yette Allah. Allah woni lamɗo, kanko waawi, kanko jogii. Inchallah. Ñaawore makko diwataako. Inchallah. Ɗo e kikiɗe ko rata e goto annda sona kanko waɗa. Wallahi. Alhaji Sellu ko giɗo Allah. Inchallah. Alhaji Sellu no anndi hoore makko. Alhaji Sellu no anndi honto iwi, ko honto yahata. Minen ari ɗo ko jam, o naatana. Inchallah. Ɓaari mawde, sa maayi, Naam. artata. Kono sa yehi, Naam. ɓaawo ma, yimɓe buy yiɗirta. Wallahi. Sellu inni o groupe ɗo fof, min ara, min toro on yaafuye. Machallah. Jaɓon golle Allah ɗen. Inchallah. Allah ko ñaawi wo ko ɗum watta. Machallah. Aduna ko wayi lukulli. Inchallah. Ko wela metta. So metti wela. Ko heewa ɓeeɓa. So ɓeeɓi heewa. Wata heewu tun, wata mettu tun. Sellu inno ara o salmina on. Machallah. O toro on yaafuye. Machallah. O toro on yaafuye. Machallah. Allah ko kanko tun. Kanko lamminta, kanko foolata. Non woni. So mo lammina o, o landotaako. So mo folla o landotaako. Inchallah. Meɗen taƴƴini noon ɓaari. Sa ini la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aɗa wondi Allah. Allah suurete. Inchallah. Mi hewta ɗo hannde. Naam. Sa yi ƴetta haala ko jonnala. Ko mi suka. Haala e jama na hulɓini. Wallahi. Ko ya reeno. Ko ɗum waɗi ka ɓe wi, kuma e jarale ɗi. Ni ma kene ma didamu. Ile min kuma la. Ni ma kene ma a didamu. Sabu Allah, sabu ɗum. Min iwi réunion. Min fof min ini min ara. Min hewta ɗo. Ɗo ko ko men. Inchallah. Ɗo ko ko Sellu. Inchallah. Ko ɗo woni ko makko. Wonaa nokku goo. Ko ɗo. Kanko e o groupe fof ari. Inchallah. O ɗo ko forestier jo, ko forêt wata. O jooɗi ɗo. Ko kanko inni, wonee chef délégation, o aray. Ɗum ko buy. Sabu Allah, sabu. Haala. Ko ya waɗ doy. Sa fuɗɗike haalde, sa reenaaki, a feggoto. Allah dandu e feggande. Allahumma amin. Sabu Allah, sabu noon. Golle ko waɗa ko o suka duuɓi 18. Ko ɗum Allah ñaawi. Ñaawore Allah biyotaako. Ko ñaawi wo ko ɗum watta. Allah woni lanɗo, kanko waawi, kanko jogii, kanko laami. Ñaawore makko diwotaako. Ɗo e cincire ko rata, hay gooto anndaa. Imaamu on no jooɗii ɗo. Imaamu anndaa ɗo e futuro ko rata. Imaamu anndaa. Ko neɗɗo Allah kono anndaa ɗo e cincire ko rata. Tona kanko Allah. Sago Allah, sago mum. Anndon kadi, o maayi ɗo, o tooña. O tooña. Ɓe felli mo. Kono Allah neɗɗo to. Sara jogi, inna mine jogi goonga. Mine jogi goonga. Hannde mine laami. A laamaaki. Hay nokku balla laami. Sa waɗi golle moƴƴe, a heɓay ko moƴƴi. Sa waɗi golle bonɗe, a heɓay ko boni. Inchallah. O suka ɗo hay fus bonnaali, o yennaali, o kasaali, o hersinaali goɗɗo. Allah wi, ƴette tun, bellam. Kono Allah no toon de, Allah suura en. Allah reena en. Allah dandu en kersa. Allah ɓutin leydi ndi. O yaaɗo meɗen tori Allah, yo Allah hokku mo aljanna. Enen luttuɓe ɗo, enen tori Allah, yo Allah suuru en. Yo Allah reenu en. Yo Allah dandu en kersa. Enen jogino mawɗo gooto, Ceerno Sayd Nour Tall, Dakar. Sa yehi ko makko, sa yino duwane, o ƴetta junngo ngo waɗa e hoore nde, o inni Allah suure, kono tuwata yo Allah suure. So Allah suuri goɗɗo, anna laakara lanni. Allah suuru en. Amin. Allah reenu en. Amin. Allah dandu en kersa. Amin. Ɗum salli Allah. Sallallahu. Almami, accana men hakke. Du'e. Awa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah fewne yaafo Faati. Amiina. Yo Allah yaafo Faati. Amiina. Yo Allah naatu mo aljanna. Amiin. Yo Allah howti ruuhu makko. Amiin. Yo Allah howti jismu. Amiin. Yo Allah neemi ruuhu. Amiin. Yo Allah naatu mo aljanna. Amiin. Kanko e kala Faati e dikkuɗo, yo Allah yaafo ɓe, yo Allah Amiin. Amiin. neemina ɓe. Amiin. Annden oɗo ko yanɗo sahiidu. Inchallah. Oɗo ko yanɗo sahiidu. Inchallah. Mawɓe makko ɓe yarlu mo, jeppilo, weltano Allah sabu ko yanɗo sahiidu. Sago men o fattaako o leerɗo, kono ɓay hari Allah hoddiri feƴƴataa ɗo. Feƴƴataa, kono ɓay hari be goɗɗo na sabu makko. Felluɗo mo on e nulɓe mo ɓen e wonduɓe e makko ɓen fof yawmal qiyamati ɓe ɗawete yeeso Allah. Hara ko yarlo mo fi Allah ɗo Allah. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا كبيرنا. Allah fewna en koyɗi yarli. Yo Allah ittan en annde nden. Yo Allah ittan en maafan. Allah yettano en. Kala ɗo Allah okku en doole. Allah okku en doole. Allah okku en kutu. Barka اللهم صل على النبي. Oɗo ko Kenda Diallo, ko mo Dingiray, min ko mo Dingiray. En fof ko en Dingiray, kono ko min masiɓe non de. Onon ko onon jannata men. Onon ko onon junnata men. Ko ɗum inni, duuɓi 100 pawɗi, ko booje junnata Dingiray. Booje. So goɗɗo alaa to, mi aray haa Dalaba, mi yaha booje, mi ƴetta on hannde junna men. Yo Allah suuru en, yo Allah reenu en, Allah dandu en kersa. Ko naati kaalisi, kaalisi ko fus, ɗo e kikiiɗe, ɗo e jannga ɗum ɗon lanni, ko lannata ko ɗum waɗi ɗo. Jikke ɗe. Ko jikke ɗe woni kaalisi. Jikke ɗe ɓuri piiji ɗin fof. Inchallah. Yo Allah suuru en, yo Allah reenu en. Ɗum salli ala Muhammad. Alhaji Ablaye. Naam. Ɓe maaki on de ɓe seenode ɗo fii cobbal haa hewta yimɓe. On ɗo wonaa fii jawdi, kono ɓee ɗo maakiri ɗo ni, jawdi koko lannata, piiji ɗin fof koko lannata, lutta laamu Allah ngun e jikkeeji ɗin. En torike Allah yo Allah moƴƴin jikke ɗen. En torike Allah yo Allah sowan ɓe baraaji, yo Allah mawninan ɓe barjaari, yo Allah waɗan ɓe neema aljanna, yo Allah waɗan ɓe neemaaji aduna, yo Allah hokku ɓe ngaluuji aduna, e laamuuji aduna, e moƴƴereeji aduna, e kisiyeeji aduna. Yo Allah dandu ɓe lorraaji aduna e laakara. Barke ko Allah ina laar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من ألجم كل متمرد بقدرته، سبحان من نفذ في كل شيء حكمه. سبحان الله العظيم وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ومبلغ علمه وآياته. بحق اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات، من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. بارك صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير، فنعم المولى ونعم الوكيل. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jooni haray, awa, jooni haray meɗen wondi ɗo e mokko ko amen on. Naamu. Ka duuɓi, ka dewal, ka peewal fow. Eyyo. Alhaji Sidi Sissoko ko PIP o woni. Naam. Haray اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haray Alhaji Mouhammad Sellu Diallo ɓe maaki wonde ɓe salmin en, ɓe salmina julɓe ɓen fow, ɓe salmina musidal ngal fow. Haray inchallah ko en fow woni ko heɓi oɗo sokola, en torike Allah yo Allah solnan en. Haray inchallahu ɓe maaki wonde hiɓe seenodi e hoɓɓe tedduɓe. Haray hino jeyaa e ɓen ɗon ɓe ɓe toolodi ɗoo, naamu, hono ɓe maaki. Alhaji Sidi Sissoko. Haray ɓe maaki Alhaji Sidi Sissoko. Ɓe wonno ministre, ɓe woni gouverneur, ɓe woni préfet, ɓe woni ambassadeur. Ɓe wonno ministre, ɓe wonno préfet, ɓe woni gouverneur, ɓe woni kadi ka ɓe woni ɗoo. Fewndo ɗoo ka PIP ɓe nootorta. Fewndo ɗoo ko ɓe nootorta ka PIP. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lillahi alhamdu. Lillahi alhamdu. Ɓe wondi ɗoo e Alhaji Abdoulaye Juma, vice-président de l'Assemblée nationale. Haray ɗen wondi ɗoo e Alhaji Abdoulaye Juma, Ɓe maaki. Vice-président. Assemblée nationale. Assemblée nationale. Ɓe wondi ɗon e Boubacar Diallo, président PPD. Yen wondi ɗoo e Alhaji Boubacar Diallo. Président parti go. Président parti. Président parti, inchallah. Ɗon jondi ɗon e Alhaji Chérif Ba. Yen wondi ɗoo kadi e Alhaji Chérif Ba. Vice-président UFDG. Vice-président UFDG. Ɓe wondi ɗon e docteur Faya Milimono. Yen wondi ɗoo e docteur Faya Milimono. Président parti inneteeɗo BL. E président parti wiyeteeɗo BL. Ɓe wondi ɗon e Alhaji Moukhtar Angola. Hiɗen wondi ɗoo e Alhaji Moukhtar Angola. Wonɓe e Fédération Angola. Wonɓe Fédération Angola. Ɓe wondi ɗoo e Alhaji Yaya Camara. Yen wondi Alhaji Yaya Camara. Sonfonia. Sonfonia. Imam. Imam. Membre de la délégation spéciale non de Dubreka. Membre de délégation Dubreka. Ɓe wondi ɗoo e Alhaji Saïdou. Hiɗen wondi e Alhaji Saïdou Dalen. Ko ɓe imaamu. Imaamu. Ɓe wondi ɗon e Hajja Binta, député. Yen wondi ɗoo kadi Hajja Binta, député, inchallah. Ɓe ado ɓen ɗon hari Alhajja Mariama Ba, e ɓeyngu sonnaajo Alhaji Ba Mamadou, yo Allah hinno mo. Amin. Yen wondi kadi ɗoo e Hajja Mariama Ba, e sonnaaɓe Alhaji Ba Mamadou. Yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe. Député ka Assemblée nationale. Ɓe jeyaa e député on ka Assemblée nationale. Hajja Fatimata Hoolo kadi ko député à l'Assemblée nationale. Awa Hajja Fatimata Hoolo kadi, ɓen non kadi no jeyaa e député ka Assemblée nationale, inchallah. Mouhamadou Kenda Diallo on ɗon kadi ko député à l'Assemblée nationale. Mouhamadou Kenda Diallo on ɗoo kadi hino jeyaa e député ka Assemblée nationale. Assemblée nationale, inchallah. Ahmed Kourouma, oo ɗoo ko vice-président parti Papa Koli on no innee parti groupe. Mouhamadou Kourouma. Ahmed Kourouma. Ahmed. Ahmed Kourouma. E ɗoo, oo ɗoo kadi hiɗen wondi e muɗum, oo ɗoo kadi ko e président. Vice-président. Vice-président parti Papa Koli on. Awa, hiɗen wondi ɗoo e Makiou Sall. Hiɗen wondi ɗoo kadi e Makiou Sall. Président délégation Dibrekanu. Président délégation Dibrekanu. Kanko jatta mairie Dibreka. Aray ko kamɓe woni ko jatta mairie Dibreka on. Ɓe wondi Alhaji Ibrahima Dabola. Yen wondi ɗoo e Alhaji Ibrahima Dabola. Membre conseil politique. Membre conseil politique. Ɓe wondi ɗoo Monsieur Bari. Yen wondi ɗoo kadi e Monsieur Bari. Bureau exécutif. E bureau exécutif. Exécutif. Awa. On ɗon bureau. E Mamadou Bari kadi. E Mouhamadou Bari. Awa, hino ɗoo kadi honorable Dembo Silla, vice-président de l'Assemblée nationale. Vice-président de l'Assemblée nationale ɗiɗo no ɗoo, ka parti Alhaji Mamadou Silla woni. Inchallah. Haray ɓee ɗoo présidentji ɗiɗi no ɗoo, vice-présidentji ɓee ɗoo, haray ko ka Mamadou Silla woni. Haray ɓee ɗoo fof hiɗen toolude mun ɗoo. Dembo Silla. Dembo Silla. Ɓe hulata o ko Mamadou Adou Bokko. Voilà. Kono ɓe ɗuuɗa. Eɗen wondi ɗoo kadi e docteur Souma, kanko kadi ka parti El Hadj Mamadou Silla o woni. Inchallah, yo wondi ɗoo kadi e docteur Souma, ɓee ɗoo kadi fayin ka parti Mouhamadou Silla Souma ɓe woni. Alhaji Souma. Mohamed Kalou, ka parti UMP woni. Hino ɗoo Alhaji Mamma Saliou Bouma, naam, conseil politique UFDG. Naam. Ɓe ɗoo, ɗo renti. Naam. Jooni mi yahay. Awa. Hino ɗaa Biro Souma, ko, naam, parti ko innetee PPC. PC. Ko élu Dixinn. Naamu. Hiɗen wondi ɗoo e Akoumba Diallo. Naamu. Ko kanko woni assistant président UFDG on. Naam. Ɓe wondi e Alhaji Moustapha. Naam. Secrétaire fédéral Matoto 3. Naam. Ɓe rontiɗaa e monsieur Diallo, ko kanko. Balde. Monsieur Balde, awa, kanko wondi e parti Alhaji Boubacar on ɗon. Naam. PPD. Inchallah. Ɓe wondi e Ceerno Maaju, ko kanko ko élu Matoto. Naamu. Dixi. Dixi. Ratoma. Ratoma. Ratoma, pardon, Ratoma. Ko Ratoma ɗum nde wonnoo ka hakkillam, mi anndaa ɗum. Naamu. Ɗon wondi ɗaa e Karamoko Lamin, ko imam ɓe Awa. Aray buyno ga, naam, yeccitaaɓe yo yaafo. Inchallah. Député Leluma. Awa. Ibrahima Diallo, député Leluma. Awa, haray jooni yimɓe buyno ga. Inchallah. Wooreɓe e partiji ma, wooreɓe ka UFDG. Naam. Ɓay yimɓe ɓen no ka naange. Naam.